Братишкалар, как вы? Хорошо. Лучше всех. Ҡайҙа китеп барабыҙ был? Ҡунаҡҡа. Хәҙер беҙ тайный Сантаның бүләктәр алабыҙ. Бына беҙҙең ғаиләбеҙ. Был бына эй, ошо Салават браттыҡы. Братан, басай! Керам брат. Белдем? Кем еңде? Ничья. Зиннур брат, лицеист. Мин бейегем килә. Бында миңә шапка һалғандар. Все, дальше не буду продолжать. Клубничный джем, кем? Кто меня убить хочет? Лилия. Ты не знаешь, что у меня аллергия. Сейчас, наша. Гөлназ! Что? Должна. Прямо нереально эшләргә. Яңы йылда мин сестренка садикка йөрөгәндә шул шиғырҙы һөйләгән. Был Өкөнөң шиғыры, короче. Ух, ух, тимәнем, һеҙҙе көндөҙ күрмәнем, төнөн күрһәм дә килмәнем, сысҡан ҡуян эҙләнем. Карина. Кыш бабай менән бергә Дед Мороз идет. Яңы йыл беҙгә килә, значит, Новый год. Айгизә генә. Рәхмәт. Вообще такая йомшаҡ. Киран, брат. Давай, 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 давай. Эй, нимә китте? Неожиданно так. Гульфия. Аҡ ҡуян, йомшаҡ ҡуян, беҙгә ҡунаҡҡа килгән, ҡойроғо ҡыҫҡа ғына, ҡолағы ергә тейгән. Вау! Ҡәнә, Зиннурҙың бүләге. Зиннур! Рәхәтсерләр, бик бәхетлеләр. Төкөр уларға ғүмер бик ҡыҫҡа. Ким булғанда ер оҡшаш ожмахҡа. Бергәләшеп тормош юлдарын үтергә. Был донъяла дуҫтарым минең бар. Кәйефтәрегеҙ нисек? Я твой телефон взяла. Бүләктәр оҡшанымы? Вообще. О, минеке вообще бомба инде, вообще бомба. Открыли мост с Нагаева в сторону Уфы. Юху! Where we began. Oh, I tell you that Again.